Ҫулленех республикӑра пуш ака уйӑхӗсенче туберкулезпа кӗрешмелли салтак тӳми уйӑхлӑх иртет. Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫак кунсенче ӳпке сывлӑхне тӗрӗслеме сӗнеҫҫӗ. Куҫса ҫӳрекен флюорографи комплексӗсем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар урамӗсенче, Кӳкеҫре, Лапсарта, Чантӑр ялӗнче, Атӑл леш енче ӗҫлӗҫ. Юлашки 10 ҫулта Чӑваш Енре туберкулез чирӗпе аптӑракансен йышӗ 2 хут, вилекенсен йышӗ 3 хут чакнӑ. Рентгенпа тӗрӗслев тухни вара усал инфекцие тупса пуҫламӑш тапхӑртах сиплеме май парӗ. Тӗрӗслев тухма ака уйӑхӗн 24-мӗшӗччен май пур. Пӗрле паспортпа полис илмелле.